טייערע ברידער, מיר זענען ממשיך דא אין די ענין פון די בכיה, בכיה על חורבן בית המקדש, די בכיית השכינה, אזוי ווי די ארי הקדוש האט געלערנט אין שער הכוונות אויף מים צרים, די כוונות פון תיקון חצות, נאך א פלאץ אין הקדמה פון די זוהר, וואס אפשר דארט איז די עיקר פלאץ וואס מען קען אנפאנגען. אז ס'שטייט אז ס'איז דא. אסאך בכיות בשעת וואס מ'איז מגלה רזי תורה ר' שמעון בר יוחאי גלייך אין די הקדמה איז מען גערעדט דארט וועגן די סוד פון די בית המקדש פון די בית המקדש העליון פון די בית המקדש התחתון בית המקדש העליון מיינט דאך די שכינה בית המקדש התחתון איז די שכינה וואס איז שוכן בין בני ישראל. ס'איז שוכן בלב. רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט אדכרנא בפומאי ושפכנא דמאי איך רעד מיט מיין מויל און איך גיס מיינע טרערן אויף דעם וואס ער רעדט דארט די סודות התורה. אונז האבן גערעדט לעצטע וואך וועגן די אקט, וועגן די פעולה, די מעשה פון פון בכיה. וואס אזוי ווי יעדע זאך דארף אין די וועלט האט א כלי, ס'האט א ס'האט א מעשה ווי ס'טרעפט זיך. איז דא די פעולה פון בכיה, די כלי פון פון וויינען וואס איז א א וועג אריין אין סודות התורה, א וועג. וויאזוי ס'טרעפט זיך, אונז האבן געלערנט בעיקר לעצטע וואך, די פלאץ ווי ס'טרעפט זיך די רזי תורה, די סתרי, די הימל, דארט ווי ס'רירט אן, אזוי ווי דופק על החלונות, קול דודי דופק, דעמאלטס איז די מקום הבכיה, וועגן דעם סיי בזמן הסתלקות השכינה איז דא בכיה, דאס איז ווען זי שטייט ביי די מקום ההסתלקות, סיי בזמן חזרת השכינה ווען זי קומט צוריק איז דא בכיה, אז זי קומט צוריק כאילו אזוי ווי מ'האט געלערנט מלאך אפוא כי עלית כולך לגגות כאילו אזוי ווי די תיאור פון די מדרש ווי די שכינה גייט ארויס פון די בית המקדש גייט עס צו די ווענט גייט עס צו די דאך. און ס'וויינט דארט, אזוי שטייט אין די לשון פון די מדרש איכה, כביכול די שכינה איז ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש, היתה חוזרת מגפפת מנשקת בכותלי בית המקדש ובוכה ואומרת, הביאו שלום בית מקדשי, הביאו שלום בית מלכותי, הביאו שלום בית יקרי, אזוי ווייטער. דאס הייסט אז אויף די וועג ארויס די די מקום די מ'קען זאגן די לימינעל ספעיס די אזור הדמדומים צווישן ווי די שכינה איז אין די בית המקדש און ווי זי גייט ארויס זי רירט די די טיר די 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 וואנט די דאך ווי זי זאגט גודביי און די גודביי איז דא א גרויסע בכיה און די זעלבע בכיה איז דא ווען מ'קומט צוריק אזוי ברענגט דער זוהר צום סוף און ס'איז באמת שוין. א מדרש אין בראשית רבה, וואס טאקע אויף די פרשה וואס די זוהר וואס אונז האבן געלערנט דא מסע גיא חזון איז עומד. עס רעדט פון יוסף בהתודע יוסף אל אחיו, און ס'איז דא דארט צוויי פארשידענע בכיות, בכיה נסתרת און בכיה נגלית, קודם שטייט יא וואס די פסוק וואס די זוהר שטייט שטייט אויף, דאס איז די פסוק וימהר יוסף כי נכמרו רחמיו ויבקש לבכות ויבא החדרה ויבך שמה, ער האט זיך געזען ער וויינט, ער האט נישט געוואלט זיי זאלן זען אז ער וויינט, האט ער זיך באהאלטן, און זיי רעדן אז דאס איז די בכיה נסתרת אזוי ווי עס שטייט אין איין פסוק במסתרים תבכה נפשי מפני גו', אז די אייבערשטער כביכול בזמן ה בזמן החורבן בית המקדש די שכינה געגאנגען טרעפן א מקום נסתר צו צו וויינען. און קען מען זאגן דאס ווייזט אויף די בכיית ההסתלקות, דאס ווען ס'גייט ארויס, די שכינה גייט ארויס פון בית המקדש הייסט ס'גייט אלכה ואשובה אל מקומי, ס'גייט צו א מקום נסתר, ס'איז דא א בכיה, אבער נישט יעדער איינער הערט די בכיה, ווען מ'וואלט געהערט די בכיה וואלט שוין געווען א קול ברמה נשמע דעמאלטס קומט עס שוין צוריק, אבער די בכיה איז אזוי ווי א קול וואס א בכיה שאינה נשמעת, מ'קען זאגן באופן פשוט, ווען מ'הערט נישט, ס'הייסט אזוי ווי גם כי אזעק ואשוע שתם תפלתי. מען הערט נישט די בכיית השכינה אבער ס'איז ויבא החדרה ויבך שמה. די מענטשן וואס זענען עומד על סוד השם, די מענטשן וואס זענען, זיי ווייסן אזוי ווי די כביכול די כהנים וואס האבן געלערנט די מדרש, די כהנים האבן ארויפגעטאנצן אויפן דאך פון בית המקדש און צוריק געווארפן די מפתחות, און נישט נאר דאס, זיי האבן אליינס אריינגעטאנצן אין די פייער דארט. עס שטייט אין די גמרא ויצאת כמין פיסת יד וקיבלן. דאס הייסט אז די כהנים, די עוסקי עבודת השם, די וואס זענען כהנים הייסט דאך אין לשון הזוהר שושביני השכינה, די בעלי אהבה, די בעלי החסד, די וואס זיי ווייסן כסדר, פארען זיך מיט די שכינה, זיי מאכן איר יחוד, זיי מאכן איר קרבנות, עולות און שלמים, חטאות ואשמות. און ווען זיי האבן געזען אז די שכינה גייט ארויף, דאס איז די אהבת השכינה, ס'איז אפשר א שאלה, מ'האט געלערנט צו מ'טאר אזוי טון, שאלה פון מאבד עצמו לדעת, איך ווייס נישט פונקטליך וואס איז די דין להלכה, אפשר קען מען טרעפן א היתר, אבער די די ווארט דא איז אז די כהנים, די מענטשן וואס זיי זיי האבן געשוואוירן א כהן איז דאך אזא מענטש, אתה כהן לעולם. נשבע השם ולא ינחם אתה כהן לעולם, א כהן איז אזא זאך וואס קומט מיט א שבועה, דער אייבערשטער האט געשוואוירן, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר ווער ס'מיינט די פסוק אברהם אבינו, ווער ס'זאל נאר זיין, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געשוואוירן פאר פנחס לעצטע וואך, הנני נותן לו את בריתי שלום והיתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם בריתי אותה אתו. דאס הייסט א כהן איז אזא מענטש וואס האט א שבועה, ס'איז דא א זאך וואס בינדט אים צו צו די שכינה, ס'בינדט אים צו צו עבודת השם הנסתרת, וואס א כהן דארף טון, א כהן דארף קענען מאכן קרבנות, דארף קענען מקשר זיין זיין נשמה מיט גאט, אזוי ווי באמת. און ווען ס'איז געשען אזא צייט וואס די בית המקדש איז חרוב געווארן, זענען די כיתות כיתות של פרחי כהונה האבן געזאגט, אויב. אונז קענען נישט, אויב לא זכינו להיות גזברים נאמנים. נעם צוריק, נעם צוריק וואס דו האסט געהאט, אמת דאס איז די לשון הזוהר זעה איך איז אביסל אנדערש פון די לשון הגמרא. די לשון הגמרא איז אנו לא זכינו להיות גזברים. איז די מפתחות מסורים בידך, די לשון הזוהר איז ביז יעצט זענען אונז געווען די גזברים יעצט נעם דו עס אליינס. אפשר איז דא אנדערע גרסאות אין דעם מדרש. און דא אין דעם א באמת די זוהר איז מדגיש א טיפע חידוש אין די אין די חילוק, ס'הייסט ער זאגט נישט ס'איז נישט נאר דא א יאוש אין דעם, ס'איז נישט נאר דא אזוי אז דו ווילסט נישט איז נישט, נעם דיר צוריק דיינע שליסלעך. ס'איז דא אין דעם א עליה, אזוי ווי די שכינה איז נתעלה כביכול באש, די באש יצאת, דאס הייסט אז די שכינה גייט ארויף, אש איז אלעמאל מרמז אויף א תנועה פון ארויפגיין, ס'ווערט פארלענדט, ס'ווערט פארטיליגט וואס איז דא אין עולם הזה, מ'גייט ארויף. איז די כהנים די זיי זיי האבן אוודאי די בעסערע איז אז מען קען מאכן א אש וואס איז יורד מלמעלה למטה אזוי ווי די אש אויף די קרבן אויף די מזבח ס'איז יורד די אש איז רובץ על המזבח כאריה הייסט מען קען האלטן ס'איז דא כלים מען קען האלטן די פייער אבער מען קען נישט זאגן די כהנים אונזערע נאמנות אונזער שבועה וואס אונז האבן זיך געשוואוירן צווישן זיך אונזער ברית וואס אונז האבן מימי אבותינו מיט די שכינה איז שטערקער פון אונזער רצון צו לעבן, ס'איז שטערקער פון אונזער קאנעקשאן וואס אונז האבן מיט די עולם הזה, מיט אלעס אנדערש, און אויב די שכינה האט מיטגענומען איר שליסלעך און ארויפגעלאפן, גייען אונז מיט. און אויף דעם, און אויף דעם, אויף דעם פלאץ איז דא א גרויסע בכיה, אויף די, אויף די רגע, אויף די, אויף די נקודה. וואס די בכיה האט ישעי' הנביא געזאגט אויף די גמרא עליה קונן ישעי' וואס ער זאגט משא גיא חזיון מה לך אפוא כי עלית כולך לגגות. כ'וועל נאר צוענדיגן די די ענין פון די בכיה דא וויאזוי ס'גייט צוריק און צוריק קומען צו די משא גיא חזיון. מיר זעהן די רמ"ק איז מסביר וואס די טייטש פון די בכיה וואס איז טאקע פשט, אונז זעהן א געוויסע געוויסע הסבר אבער מ'קען צולייגן מיט זיין הסבר אז ער זאגט דאס הייסט ווען בשעת די שכינה גייט ארויס, מ'קען זיך מ'קען עס מ'קען זיך עס פארשטעלן כאילו עס איז דא א בנין אזא סאך מדריגות, ס'איז דא מדריגת הבכיה, נאך טיפער איז דא מדריגת השמחה והיחוד והשראת השכינה, נאכדעם איז דא נאך מדריגת הבכיה איז דא מדריגת המיתה. אזוי ווי די דין למשל ביי א מת די ערשטע דריי טעג איז שלושה לבכי שפעטער שבעה לאבל שלושים און אזוי ווייטער ביז מען וויינט שוין נישט מען האט פארגעסן וואס אוודאי מיינט עס נישט טאקע איז דא א געוויסע נחמה אבער די נחמה איז געבויט אויף א מיתה עס איז געבויט אויף מען קען נישט נישט איז נישט ווי לאנג גייט מען וויינען אויף א טויטע מענטש ס'איז שוין שוין געענדיגט. אבער אנדערע ווערטער אז בכיה געשעט נאר אין א זמן ממוצע צווישן חיים און מוות, דער אריז"ל אויכעט אין זיין דרושים אויף אבילות איז מסביר אז בכיה האט צו טון מיט די כאילו די נשמה וואס די חלק וואס בלייבט אדער די מוחין פון די מת וואס ס'בלייבט די די מקום המעבר צווישן עולם הזה און עולם הבא צווישן די נשמה לעבט אויף די וועלט און ס'גייט ארויף דאס הייסט בכיה וועגן דעם די די פלאץ ווי די כהנים טאנצן דארט וויינט זיך דארט איז דא א גרויסע. א גרויסע בכיה. שפעטער אז די שכינה איז שוין אוועק געגאנגען קען מען זאגן, אדער מען קען זאגן די מענטש איז שוין געשטארבן, די מצב איז שוין געשטארבן, וויינט מען שוין אויך נישט אין גלות, בזמן בזמן פון פשוט'ע גלות וויינט מען נישט. ס'איז א מכה פון מיתה, אזוי ווי ווען ס'איז אמת'דיג א מענטש איז אמת'דיג געשטארבן, ס'איז שוין נשתכח מן הלב, שכחה איז די גרעסטע מיתה וואס קען זיין, נישט נאר ער איז געשטארבן אין זיין גוף, נאר זיין זכרון איז אויך געשטארבן, מען געדענקט אים שוין נישט, ער איז שוין נשכחתי כמת מלב. דעמאלטס איז וויינט מען שוין אויך נישט. וועגן דעם זאגט דער רמ"ק ווען מען קומט צוריק, די ערשטע סטעפ מען קען זאגן, די שער, מען גייט דאך צוריק אז מען ארויסגעגאנגען פון די שער דורך די בכיה פון לעבן צו בכיה צו מוות, מען גייט ארויף פון מוות צו חיים, איז אינצווישן דא א בכיה, בבכי יבואו ובתחנונים אובילם, איז די טייטש אז דאס איז די בכיה, און אפשר דאס איז אויך די מספד וואס שטייט לעתיד לבוא, וביום ההוא יגדל המספד, אנדערע פסוקים וואס איז וואס מען זעט אז די פתיחת הקבר, אזוי ווי די פתיחה פון תחיית המתים, קומט מיט א גרויסע בכיה, קומט מיט אסאך התרגשות, דאס איז די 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 וועג צוריק אריין איז די זעלבע זאך, אדער מען קען זאגן באופן הכי פשוט, אז א מענטש אז ס'קומט צו א זמן אז א מענטש האט פארלוירן עפעס, אויב מען רעדט, מען קען רעדן פון די גלות א גלות ישראל באופן כללי. אויב מען זיי האבן פארלוירן וואס עפעס וואס זיי האבן געהאט און בשעת וואס מען איז טויט איז וויינט מען נישט אויף דעם אויך נישט. דאס וואס ס'איז דא אידן וואס זיי קענען נאך וויינען אויף דעם, דאס וואס מען ס'קומט א זמן אזוי ווי זמן פון תיקון חצות אדער זמן פון ימים צרים וואס מען וויינט אויף דעם, דאס איז בעצם די שער הגאולה, דאס איז די שער אריין, ס'איז נישט די שער ארויס, די שער ארויס איז שוין לאנג זיכער שוין לאנג געענדיגט, דעם די די בכיות וואס זענען דא בזמן הזה, די בכיות וואס זענען דא ב. ברוב אריכות הגלות איז בעצם די בכיות פון בבכי יבואו אז מען פילט אז די שכינה קומט צוריק, אין אנדערע ווערטער מען קען הערן די מצב פון די שכינה וואס שטייט אזוי אויפן טיר אויפן שוועל, דעמאלטס קען מען ארויס גיין און דאס איז די בכיה פון בבכי יבואו. און אוודאי נאך א וועג פון פון. יעצט אין די בכיה איז דא זיכער א, אין אנדערע ווערטער מען קען זעהן, לויט דאס וואס אונז פארשטייען קען מען זעהן אז אין די בכיה איז דא א שטיקל נחמה. און מען דארף טראכטן, טראכטן פון די נחמה, אדער טראכטן, ס'איז אפשר שווער, ס'ווענדט זיך ווי ווי ס'שטייט פונקטליך די די הרגשה, אפשר שווער צו טראכטן פון דעם אלס א נחמה, אבער ס'איז זיכער דא אין דעם א געוויסע נחמה, און ס'איז דא א סיבה פארוואס די נחמה קומט צו די. צו די אויגן, צו די טרערן וואס וואס פאלן פון א מענטש'ס אויגן. און מיט דעם קען מען אונז צוריק גיין צו די פסוק משא גיא חזיון. גיא חזיון זאגט די זאגט שוין די מדרש און די זוהר מיינט ירושלים, וואס האט צו טון מיט חזיון ס'הייסט פון נבואה. די מדרש זאגט ס'איז דא צוויי אדער דריי וועגן וויאזוי צו טייטשן דאס, מ'קען זאגן גיא שכל החוזים מתנבאים עליה, דאס איז די פלאץ וואס אלע נביאים רעדן וועגן דעם, ס'איז די גיא חזיון, ס'איז דא די מערסטע נביאות וועגן דעם. צווייטע זאך קען מען זאגן ס'איז די מקום וואס רוב נביאים קומען פון, זיי האבן געזאמלט א כלל, רבי יוחנן האט געזאגט כל נביא שלא נתפרש שם עירו בידוע אז ער איז געווען פון ירושלים, דאס הייסט אמאל שטייט א נביא ירמי' איז געקומען פון ענתות און אזוי ווייטער, אבער רוב נביאים, דאס הייסט א סתם נביא, יא אזוי מען זאגט בסתם וואס מען דארף נישט זאגן, ס'איז דא וואס מען דארף מפרש זיין דאס איז א יוצא מן הכלל, דאס וואס מען דארף נישט מפרש זיין דאס איז כל נביא שלא נתפרש שם עירו איז ער פון ירושלים. ס'דא א דריטע טייטש וואס די וואס די מדרש זאגט אז גיא איז מלשון גאווה, אז שנתגאו על הנביאים, דאס איז אזוי ווי די טייטש פון פורעניות, אז די אידן האבן נישט מקבל געווען די נביאים, זיי האבן זיך מתגאה געווען אויף די נביאים, פון דעם קומען די אלע פורעניות און אזעלכע זאכן. יעצט מ'דארף באמת פארשטיין די די קשר די די ווארט אז ירושלים איז די גיא חזיון די מקום הנבואה. און דווקא די ענין פון חזיון פון נבואה. דאס הייסט מ'וויל רעדן די די נקודה די די הסבר וואס איז די מושג פון חזיון נבואה וואס מ'קען זעהן. ס'דא פארשידענע סארט. ס'דא פארשידענע סארט נבואות, ס'דא פארשידענע סארט ירושלים, בעצם געווענטליך ירושלים הייסט א הר, יא, והביאותים אל הר קדשי, דא רופט זיך עס א טאל, פאר דעם איז באמת א שווער, ס'קען זיין וועגן דעם ווייל ס'איז א נבואה פון פורעניות כאילו זאגט ער עס, זאגט ער דאס וואס איז געווען א הר איז יעצט איז יעצט א טאל כאילו. פון דעם אפשר גייט מען ארויס ארויף אויפן דאך, מען וויל לפחות זיין אביסל הויעך. אבער מער פון דעם, ס'איז דא א מובן וואס קוקן איז א נידריגע זאך. דאס לערנען אונז דא פארשידענע סארט נביאות, נבואת משה, נבואת כל הנביאים, און צווישן כל הנביאים איז דא פארשידענע מדריגות. ס'איז דא א נבואה וואס הייסט א מחזה, היה דבר ה' אל אברהם במחזה. און במחזה איז אזא סארט זאך וואס מען קען זען, ס'קען זיין אז דאס מיינט אליינס די חלום וואס די מראה וואס שטייט שפעטער ווי די ווי די געזען מיט תנור ולפיד אש וואס עובר בין הגזרים, דאס הייסט ס'איז א וויזשען, ס'איז א זאך וואס מען זעט, מען קוקט מיט די אויגן און מען זעט עס. א אנדערע סארט נבואה, אדער אנדערע חלק פון די נבואה, קען מען רופן א קול, יא. ס'איז דא א קול, ס'איז דא א, מען קען רעדן נבואת משה, עס שטייט לפחות אזוי אין די פסוק אין דברים וועגן דעם, קול דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים. ס'זעט אויס אז די קול, די הערן, אזוי ווי אליהו הנביא געזאגט, קול דממה דקה, ס'איז א טיפערע סארט נבואה, ס'איז א טיפערע סארט מובן, ווען מען הערט א וואויס, מען הערט א סאונד, מער די אייבערשטער רעדט, דאס איז אנדערש ווי זען. הגם, און מען דארף דאס מדייק זיין, הגם אונז וואלטן אפשר געקענט טראכטן פארקערט אסאך מאל, און דאס האט צו טון מיט די גאנצע זאך. אונז קוקן אן הערן, קען מען קען מען בכלל זאגן הערן הייסט כאילו פארשטיין אפשר, אדער אפילו בכלל הערן, הערן זעט אויס א מער רוחניות'דיגע זאך, ס'איז א מער, אבער נישט נאר מער רוחניות'דיגע זאך, ס'קען די זעלבע ווייל ס'איז א מער רוחניות'דיגע זאך קען זיך עס מתפרש זיין אזוי ווי ס'איז א מער פשוט'ע זאך, ס'איז גרינג צו פארשטיין, ס'איז גרינג צו פארשטיין אז ס'איז דא א גאט, און בכלל אונז זאגן אונז זענען שומע בקול השם, ס'איז טאקע די זעלבע נוסח קען מיינען ס'האט א אנדערע מובן, מען פאלגט, אבער שומע בקול השם דאס הייסט די לשון, די ביטוי, און אויב ס'איז די זעלבע ווארט איז זיך די זעלבע די זעלבע שורש די זעלבע נקודה. לשמוע בקול השם, לשמוע בקול דברו, דאס איז לכאורה דאס איז תורת משה, תורת משה בכלל ווער ס'לערנט תורת משה ווייסט תורת משה האט נישט קיין מראות האט נישט קיין פיקטשערס נישט קיין ישעי' מיט קיין יחזקאל וואס זיי פארציילן שיינע אימעדזשעס ס'איז אלץ טו דאס טו נישט דאס, דאס איז די ענין פון שמיעה דאס איז א ענין פון פון הערן, און אונז קוקן אסאך מאל אן אז ס'איז זייער גרינג ס'איז זייער גרינג צו צו פאלגן די תורה אדער אפילו צו פארשטיין לשמוע בלשון שמיעת האוזן. אונז הערן, אונז הערן דאך נאך אלץ, אונז הערן די תורה, ס'איז נישט מפי הקדוש ברוך הוא, אבער מפי רעבעס און אנדערע וואס מען הערט, און מען פארשטייט, מיר זענען קאנעקטעד מיט די שרשרת פון הערן. זעהן, געווענליך קוקט עס, קוקט אונז אויס מער רחוק פון אונז, מער רחוק צו הערן, צו זעהן, למשל. איינער זאגט איך ווייס שטייט אין זוהר ס'איז דא גילוי אליהו ס'איז דא גילוי פון אנדערע זאכן אבער בדרך שכל און בדרך מראה רוב מענטשן וועלן זאגן זאגסט אליהו הנביא מיט דיין שכל נו כ'הער האסט געהאט א גוטע איידיע אבער צו זעהן ממש הייסט צו זעהן מיט די אויגן דאס איז לכאורה א גרעסערע א ווייטע מ'דארף זיין א גרעסערע בעל מדריגה דאס צו האבן אזוי אזוי קוקט מען עס אן. און ס'איז דא אין דעם א אמת וואס מ'דארף זייער שטארק מאריך זיין אין אנדערע פלעצער וויאזוי ס'ארבעט דאס. אבער באופן כללי און דאס לאמיתו של דבר איז באמת פונקט פארקערט. ס'איז באמת פונקט פארקערט. חזיון איז א גיא חזיון. ס'איז אזוי ווי מ'זאגט יורדי המרכבה. צו זען, מ'קען טראכטן, דאס קענסטו דאך זען אין עולם הזה, זאכן וואס מ'קען זען זענען זאכן וואס זענען גשמיות'דיגע זאכן, וואס זענען זאכן וואס האבן אזא סארט מציאות אז מ'קען זיי זען. ס'הייסט זיי האבן א קאליר, זיי האבן א פלאץ, זענען תופס מקום און אזוי ווייטער. וואויס למשל וואס מ'קען נישט זען, מ'קען עס, מ'קען עס טאקע הערן, ס'איז נאכאלץ גשמיות. אבער אפילו אין די עולם הגשמי איז עס א מער איידעלע זאך. מ'קען רעדן פון שמעקן, מ'קען רעדן פון פארשטיין וואס איז נאך טיפער. אבער זען איז די מערסטע, מ'קען זאגן כמעט די הגדרה פון גשמיות איז זאכן וואס מ'קען זען. וואס איז נראה לעיניים, וואס איז וויזיבל. און ממילא דארף מען זיכער פארשטיין, הגם אז אויב מ'רעדט פון א נבואה, איז מסתם רעדט זיך נישט פון א זאך וואס אפשר נישט קיין דבר גשמי, אפשר איז א מלאך וואס האט זיך מתלבש געווען באופן וואס מ'זאל קענען זען, וואס עס זאל נאר מיינען, ס'איז דא נמשלים צו זען בעיני השכל, צו זען בדמיון, ווי עס זאל נאר מיינען די זען, נאך אלץ די מושג פון זען איז א זייער א מושג גשמי, איז א מושג פון זען. וועגן דעם באמת איז עס א נידריגערע מדריגה באמת ווי ווי הערן אדער ווי פארשטיין, אזוי זאגט די פסוק אז עס איז געווען בעסער קול דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים. דאס וואס ס'זעט אונז אויס א גרעסערע זאך צו זען ווי צו הערן. דאס איז בעיקר, איך מיין אז ס'איז בעיקר וועגן די נקודה, און די נקודה אליינס דארף מען פארשטיין צו ס'איז א מעלה און א חסרון. ווייל אונז טראכטן געווענליך פון זעהן נישט אלס א זאך וואס געשעהט אין אין אונז, ווען מ'זאגט איך האב געזעהן, מיין איך אלעמאל, איך דארף נישט קיין עבודה, מ'קען עס זאגן ס'איז נישטא אין דעם קיין עבודה, יא? צו זעהן דארף מען נישט לייגן קיין עבודה, מ'קען אנטוהן גלעזער אפשר, איך ווייס נישט, אבער איך זעה עפעס וואס איז אינדרויסן פון מיר, דאס הייסט זעהן איז ווייזט אלעמאל אויף אבדזשעקטיוויטי, די מושג וואס הייסט אבדזשעקטיוו, ס'איז דא אינדרויסן פון מיר, און איך זעה עס, עס איז קלאר, אנדערע ווערטער ס'איז מער זיכער, איינער זאגט ער האט געהערט גאט, ער האט געטראכט גאט, זאגסטו דו האסט געטראכט, נישט גאט האט געטראכט, האסט געהאט א חלום, איך ווייס האסט געטראכט אין דיין קאפ, האסטו געטראכט אין דיין קאפ, אבער ווען מען זאגט זעהן, זאגט מען דאך אז איך האב געזעהן, ס'הייסט אייבערשטער האט זיך באוויזן פאר מיר, וירא אליו ה', מ'זאגט נישט וירא אברהם את ה', אפשר האט ער געזעהן, אבער די זעהן איז א אז ס'האט זיך באוויזן פאר אים, איז ס'איז מער קלאר אז ס'איז אינדרויסן, ס'איז מער קלאר אז ס'איז אבדזשעקטיוו, וויבאלד מיר זוכן אז מ'זוכט דאך איינע פון די גרויסע זאכן, דו ווילסט זעהן, ווילסט זעהן עפעס, ווילסט זעהן די שכינה, דארף זיין אבדזשעקטיוו, אויב ס'איז א זאך וואס איז מיניה וביה, ס'איז זיך אליינס נולד געווארן ביי מיר, איך האב געטראכט וועגן דעם, אבער אזוי ווי ער טראכט בייטאג האט ער גע'חלומ'ט ביינאכט, דאס הייסט דאך נישט ער האט געזעהן די שכינה, ער האט גע'חלומ'ט ער האט געזעהן די שכינה, יא ער האט זיך אין זיין אייגענע קאפ, וועגן דעם, וועגן דעם, וועגן די נקודה איז זעהן געווענטליך ווערט נתפס ביי אונז ווי א זאך וואס איז מער מער דרויסענדיג, וואס איז מער מער מילא מער קלאר, אבער די דאס איז אליינס איז באמת א טעות אונז רעדן ארום דעם אין אנדערע ווערטער ספירת העומר האבן אונז גערעדט אין א אנדערע נקודה וועגן רחוק און קרוב. דאס אליינס איז באמת א טעות, מהיכי תיתי, חוץ פון דעם וואס ס'איז א טעות אז זעהן איז אינגאנצן אינדרויסן, וואס דאס קען מען לערנען, און וויאזוי מ'פארשטייט וויאזוי חושים ארבעטן, וויאזוי מ'פארשטייט היינט ווייסט מען אז דאס איז באמת אויך נישט אינגאנצן ריכטיג. אבער מער פון דעם, איז פארוואס די הוה אמינא אז א זאך וואס דו, וואס איז נישט קיין פארט פון דיך, וואס איז אינדרויסן פון דיך, זאל זיין בעסער? דאך לכאורה אסאך בעסער אז מ'זאגט נישט נאר איך זעה די אייבערשטער נאר די אייבערשטער, די הבנת השכינה איז א חלק פון מיר, ס'איז מיין אייגענע מחשבה, און די זעלבע זאך ווי אין די זעלבע צייט וואס ס'איז מיין אייגענע מחשבה אדער מיין אייגענע שמיעה איז עס קול השם. יא אזוי ווי מ'זאגט ווען איך הער עפעס, כאילו דאס וואס דו רעדסט דאס הער איך, דיין דיין דיבור איז מיין שמיעה, ווען איך זעה, שווער צו זאגן מיין ראי' איז דיין נראה, ס'איז, מ'קען אפשר טראכטן אזוי אבער ס'איז געווענליך טראכטן אז עס איז מער באופן נפרד, מער וואס איך זעה איז אינגאנצן אינדרויסן, וואס איך הער איז שוין נענטער פון מיך, וואס איך פארשטיי איז אינגאנצן מיך, און אינגאנצן מיך איז א גוטע זאך נישט א שלעכטע זאך, אוודאי דארף מען גלייבן, דארף מען פארשטיין אז די כח ההבנה אדער די כח השכל אדער די כח השמיעה האט אין זיך וועגן וואס מברר צו זיין אז עס איז טאקע נישט נישט שקר, עס איז נישט א זאך נישט אז איך פארשטיי א זאך וואס עקזיסטירט נישט אין די וועלט, ס'עקזיסטירט אויכעט און איך פארשטיי עס אויכעט און עס איז די זעלבע זאך וואס איך וואס עקזיסטירט און וואס איך פארשטיי, און ממילא איז עס אסאך נענטער. יעצט דאס איז אביסל א פילאסאפישע נקודה, איך וויל ברענגען מער צו בפועל ממש צו עבודה. עס קומט אויס אז צו זעהן מצד שני האט עס האט א מעלה, ס'איז נישט תלוי אין מיין מצב רוח, איך זעה א גאנצע צייט, אז איך קוק אויפן הימל, שאו מרום עיניכם, קענסט עס אלעמאל טון, צו עס איז תשעה באב, צו עס איז יום כיפור, צו עס איז פארוואלקנט, איך ווייס, נאך אלץ, קען אלעמאל זעהן. הערן דארף מען זיין מוכשר, מען דארף צולייגן קאפ, מען דארף זיין אויף די מדריגה צו הערן. און באמת די צוויי זאכן זענען זייער ביידע זענען זייער וויכטיג, מ'טאר נישט, איך זאג טאקע אז ס'איז נידריגער, אבער זענען ביידע זייער וויכטיג, ס'איז וויכטיג פאר א מענטש צו האבן אזא סארט השגה, אזא סארט אמונה, מ'קען עס רופן אמונה, אבער איך האב נישט געווענליך ליב די ווארט אמונה, אזא סארט דעת, אזא סארט אמונה, ווען איך זאג אמונה מיין איך נאר א דעת וואס ער האלט, א דעת וואס איז קביעא וקיימא. אזא סארט דעת וואס איז בחינת ראי' און אזא סארט דעת וואס איז בחינת שמיעה. אויב א מענטש, און ס'איז א גרויסע פראבלעם פון אסאך מענטשן, אויב א מענטש כסדר זיין זיין קשר מיט שכינה, זיין קשר מיט וואס זאל מען זאגן, וויאזוי מ'זאל, וואסערע א ווארט ס'איז דא פאר די דבר הנעלם, פאר די זאך וואס אונז רופן גאט, וואס אונז רופן שכינה, איז נאר אין די ווען ער פארשטייט עס, און נישט נאר פארשטייט עס, אדער מ'קען זאגן בדרך עבודה ווען ער פילט עס, ווען ער איז אין ער איז אין א מצב רוח, ער פילט זיך גוט, ער האט געארבעט, יא, מ'קען אנדערע וועג, אנדערע וועג פון זאגן נאר בדרך עבודה, נאר ווען ער האט געארבעט אויף דעם, האט פארשטאנען עפעס, דעמאלטס איז דא אין אים א גרויסע חסרון, וואס איז די חסרון? קודם כל די חסרון איז ידוע אז ס'איז נישט אלעמאל אזוי. אבער ס'דא אויך די טיפערע חסרון אז אין א געוויסע זין ווייסט ער זיך און ער ווייסט נישט גאט, הערט ער זיך און ער הערט נישט גאט. אונז דארפן טאקע ער זאל הערן גאט, אז גאט זאל זיין אזוי נאנט ווי זיך אליינס, קרוב השם לכל קוראיו, דארף זיין א קרוב, א איד דארף זיין אזא סארט איד וואס ער איז נוגע בעדות אויף גאט, יא, אויב אויב א מענטש האט א אבדזשעקטיוו, קען נאר האבן א אבדזשעקטיוו בליק אויף גאט, איז ער א שוואכע איד, דארף מען אביסל אביסל נגיעות, דאך א קירבה, דאך א קרוב, מען דארף זיין פסול לעדות, מען דארף בכלל מעיין זיין וויאזוי מען מעג זאגן עדות אויף מעשה בראשית וואס איז א קרוב, יא. איז דאס אבער מילא דאס איז א חסרון, אויב דו ביסט נאר א קרוב אינגאנצן א קרוב איז איז אין א געוויסע זין ווייסט ער נאר זיך ווייסט ער נישט גאט. פאר דעם איז וויכטיג צוצוטשעפענען צו דעם, ס'איז וויכטיג אז ס'זאל זיין ביידע, ס'איז וויכטיג אז מענטש זאל האבן כסדר א מראה, און די מראה איז אפשר טאקע א קלענערע מדריגה, מ'קען זאגן א מראה איז א מלאך, א מלאך איז א זאך וואס מ'קען זען, נביאות ווען ס'שטייט מ'האט געזען שטייט דארט וירא מלאך השם, שטייט נישט קיינמאל וישמע מלאך השם, געווענטליך, שטייט נישט אלעמאל. געווענטליך ווען אין די פסוקים ווען די ווען עפעס וואס מען קען זען שטייט א מלאך עפעס וואס מען קען נישט זען שטייט אמאל קול השם מען הערט די אייבערשטער מען זעט א מלאך. און א מענטש דארף האבן אזעלכע מלאכים כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך. און מלאכים איז א אנדערע וועג פון זאגן די שכינה וואס איז לפחות א קלענער מדריגה וואס מען קען זען ס'איז די גיא חזיון און וואס די זוהר זאגט הגם ס'איז דא העכערע מראות און העכערע מראות קען מען דער זוהר אליינס רופט די העכערע מראות רופט ער קול. קול איז א נאמען פאר תפארת און עס קומט אריין אין די שכינה וואס איז א געזען, דאס הייסט, פארשטייט זיך ס'איז אלץ אנדערע משלים אויף אנדערע נקודות, אבער אלע אלע הערן דארף קענען גיין און זען, אין אנדערע ווערטער יעדע קול, יעדע זאך וואס מען הערט, יעדע קול ברמה נשמע, יא, יעדע השגה וואס א מענטש האט, דארף ער קענען מאכן, דער אריז"ל וואלט עס גערופן א אור מקיף. אנדערע ווערטער פארדעם און נאכדעם, פארדעם וואס ער טוט א עבודה, נאכדעם וואס ער טוט א עבודה, איז כסדר דא א מראה אין דעם. איז כסדר דא, ווען איך זאג מראה מיין איך א מראה פנימי, ס'איז נישט דווקא א זאך וואס מ'קען זען, אפשר איז אויך א זאך וואס מ'קען זען, אפשר אין די בית המקדש אדער, אונז האבן דאך אויך, אונז האבן ספרים וואס מ'קען זען, אז מ'קען קוקן אויף א ספר, מ'קען הערן די ספר, פארשטיין די ספר. און חוץ פון די ענין פון הערן די ספר איז דא אויך די ענין אין א ספר תורה אדער א ספר מקושטת, מ'איז מכבד די, אזוי ווי שטייט מקום רגלי אכבד, ס'איז טאקע מקום רגלי, אבער מ'דארף מכבד זיין די מקום רגלי, מ'דארף מכבד זיין די מראות השכינה, מ'דארף מכבד זיין די זאכן וואס איז נישט תלוי, אנדערע ווערטער ווען א מענטש הערט לערנט א ספר, ער מאכט אויף א ספר און ער לערנט עס, ער זאגט עס, ער הערט עס, דעמאלטס איז עס במדריגת עבודה, ס'איז מדריגת אוודאי אין דעם מדריגת הקירבה, אבער אין דעם אליינס איז דא א געוויסע חסרון מצד צופיל קירבה, וואס אין צופיל קירבה קען מען טועה זיין, מען קען סיי אין א זמן, א מענטש איז קיינמאל נישט זיכער אז ער ווייסט די אמת, נישט קיין מעגליך, א מענטש איז קיינמאל נישט זיכער אז ער איז דער צדיק, א מענטש איז קיינמאל נישט זיכער אז עס איז טאקע אבדזשעקטיוו, און סיי אז עס איז טאקע דא אן אמת, ס'קען, אויב מען טוט נאר דאס, און מען טוט נאר די פנימיות, איז צום סוף ווערט א מענטש אזוי ווי א נארסיסיסט, און ער זאגט אז ער איז גאט, און עס איז טאקע אמת אז ער איז גאט, טאקע אמת אז חלק אלוה ממעל, אבער. ס'דארף נאך אלץ כסדר זיין גאט. וועגן דעם, אויב ער איז מכבד די ספר און פארמאכט די ספר און מ'געט עס א קוש, דעמאלטס ווייסטו איז דא א מראה אויך צוגעלייגט צו דיין, צו דיין, וויאזוי הייסט עס, צו דיין השגה. דער אריז"ל האט גערעדט וועגן קלייד, קליידער זענען אור מקיף. בכלל יעדע מען ענדיגט יעדע זאך מאכט מען א עגונה א לבוש אויף דעם וואס איז הייסט חשמל ס'הייסט אור מקיף. און דאס איז א סארט זאך וואס מען קען זען, דאס איז א סארט זאך, און דאס איז א גרויס האט א ס'האט א סגולה וויבאלד א זאך וואס מען קען זען דארף איך נישט ארבעטן אויף דעם. איך זעה די ספר איז הייליג, צו איך פארשטיי עס יא צו איך פארשטיי עס נישט, ווען איך לערן עס יא ווען איך לערן עס נישט, און ווען איך לערן עס פאר דעם און נאכדעם קוק איך אויף די ספר, קוש איך די ספר, בין איך מכבד די ספר מצד מראיתו, מצד די חזיון, מצד די חיצוניות שבו, אדער מצד די מקיף שבו. וואס דאס העלפט, דאס איז כמלווה, אזוי מ'זאגט כי מלאכיו יצוה לך, די מלאכים זענען מלווה א מענטש, די מראה, די חזיון איז מלווה די מענטש, אז כסדר, ער קוקט ארויף זעהט ער, ער קוקט ארום זעהט ער, ער איז ארומגענומען מיט די מלאכים כביכול, ארומגענומען אזוי שטייט ווען מ'לערנט דארף מען לערנען מיט פייער, ואש לוהטה סביבם, ער קוקט ארום, דאס איז אוודאי נאר חיצוניות, פאר די פייער איז דאך נישט וואס מ'לערנט, די עיקר לערנען איז די קול, די דברים, די קול דברים אתם שומעים, דאס איז וואס מ'לערנט, אבער ארום דעם דארף א פייער, די פייער דאס איז אזויווי א הגנה, עס ווייזט אז וואס ער לערנט איז טאקע די פייער, וואס ער לערנט איז טאקע די אמת, די אבדזשעקטיוו אמת. און אז וואס ער לערנט איז נישט תלוי אין זיין מצב רוח אין זיין מוד. איז וועגן דעם, דאס איז די הסבר באופן ראשוני פארוואס די שכינה הייסט משא גיא חזיון, די משא, די ירושלים וואס. אזוי ווי מ'זאגט, ס'איז דא אסאך סארט נביאים, נישט די אלע נביאים זענען פון ירושלים, ס'איז דא אנדערע נביאים, ס'איז דא אנדערע סארט וועגן פארשטיין, ס'איז דא העכערע וועגן, קלענערע וועגן, קול ברמה נשמע, רמה איז נישט ירושלים, רמה איז פלאץ אין בנימין, רמה איז רמה. אפשר הייסט עס רמה, ס'העכער קען זיין העכער, ירושלים הייסט דא גיא חזיון. אבער אלע נביאים רעדן דרייען זיך ארום ירושלים, אנדערע נביאים אויב בסתם, אנדערע ווערטער די די ווי די זוהר זאגט ירושלים איז אזוי ווי די שפיגל וואס שפיגלט אפ אלע אנדערע נביאות. אלעמאל איז דא א מראה, אלעמאל איז דא א חזיון וואס אין דעם קען מען זעהן, און אויב עס איז נישט דא דאס, באמת א גרויסע חלק פון די חורבן אז עס איז נישט דא דאס. און די קול, קול איז א זאך וואס איז קען זיך אסאך מער האלטן אין גלות, אבער אונז האבן נישט קיין אמונה, אונז האבן נישט קיין, אונז קענען נישט ארויסקוקן און זען פון דרויסן פון די פענסטער אז די אייבערשטער איז דא, מען דארף אריינקוקן אין אונזער הארץ, און אריינקוקן אין אונזער הארץ איז דאך תלוי אין אונזער מצב רוח, און תלוי אין פארשידענע זאכן וואס. יעצט וועגן דעם, ביי די מקום וואס הייסט עיניים, איז דא טרערן, און די אריזל האט אזוי געלערנט טאקע באמת איז דא די עיניים, די פון אריזל די עיניים פון פון די יאר זענען חודש תמוז אב, און די עיניים פון די שכינה. אין אנדערע ווערטער, און ער זאגט א אנדערע ווערטער פון זאגן איז נצח והוד. אנדערע ווערטער, די עיניים זענען די מקום הנבואה. אזוי ווי אונז לערנען נצח והוד דנוק אדער נצח והוד פון די שכינה, דאס איז ממש די עיקר מקום הנבואה. און די, סארי, די. די נבואה וואס מ'קען זעהן, די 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 בכיה וואס מ'קען זעהן, דאס זענען די דמעות. דמעות קען מיינען כוחות הדין, דמעות קען מיינען אסאך זאכן. איין זאך וואס ס'קען מיינען איז כאילו ווען מ'קען שוין נישט רעדן. אבער זעהן קען מען נאכאלץ, דאס איז די זעלבע זאך. כביכול, אזוי ווי ס'שטייט מיום שחרב בית המקדש, ננעלו שערי תפילה און ס'איז געבליבן שערי דמעה. מ'טראכט אריין, שערי תפילה עס הייסט קול תפילה, פה, אנדערע ווערטער די מויל האט זיך פארמאכט, דא איז דא א מענטש'ס מויל, ס'איז די נידריגסטע זאך אין זיין, אין די קאפ, די אריזל רופט עס נצח הוד דבינה, דאס הייסט די. ווען ס'איז שוין דא א יחוד חכמה בינה אדער וויאזוי מ'וויל פונקטליך טייטשן, דעמאלטס קען א מענטש רעדן, דעמאלטס רעדט ער דברי תפילה און דעמאלטס די בינה איז משפיע, דעמאלטס ווערט א יחוד דארט אין די נצח הוד דבינה און ס'ווערט א ריכטיגע קול תפילה וואס ווערט די נושא שפתי תפתח, יא. אבער משחרב בית המקדש האבן אונז נישט דאס. אין אנדערע ווערטער אסאך מאל ווען א מענטש פארשטייט נישט, די נצח הוד דבינה, ער קען נישט רעדן וואס ער פארשטייט, ער קען נישט ארויסזאגן וואס ער פארשטייט, ער פארשטייט נישט. אבער שערי דמעות לא ננעלו, אין אנדערע ווערטער די אויגן, אויגן בלייבן אפילו, קענען בלייבן אפן אפילו ווען די מויל ווערט פארמאכט. און די דמעות וואס קומען ארויס פון די אויגן, שפעטער קענען זיי אפשר עפענען די שערי תפילה, קענען עפענען די בית המקדש, און מען קען קוקן אויף די שכינה אפילו ווען מען קען איר נישט הערן. און די קוקאכץ און די די מ'קען זאגן די גבורה דאס הייסט די צמצום וואס זי וויל זיך לאזן הערן זי קען זיך נישט לאזן הערן אבער מ'קען זעהן דאס איז די דמעות בעצם וואס די שכינה לאזט ארויס און די דמעות וואס וויינען בכה תבכה בלילה. און אויף די בכה תבכה שטייט אין מנחם לה, און אזוי זאגט אויך ישעי' הנביא אין די פרק, על כן אמרתי שמעי ממני אמרה בבכי, אל תאיצי לנחמני, זיי מיך נישט מנחם. זיי מיך נישט מנחם ווייל איך האב נישט אפילו קיין ווערטער צו זאגן מיינע אבילות, אזוי ווי אבל אין לו פה, אבער א אבל וויינט יא, איז די שערי תפילה ננעלו אבער שערי דמעה לא ננעלו. געב מיך נישט קיין נחמה, ווען ווען גייסטו מיך יא געבן א נחמה, פון דעם דאס איז די גאנצע מדרש וואס שטייט דארט אין די הקדמה פון איכה רבה. אברהם אבינו קומט און די אייבערשטער הערט נישט אויס, און משה רבינו קומט, אלע אלע צדיקים קומען און זיי וויינען, און אויף אלע זאגט די שכינה כביכול, אל תעוצו לנחמני, טרעפסט מיך לימוד זכות, דו טרעפסט מיך עצות, איך וויל נישט טרעפן קיין עצות. נאר רחל ווען זי וויינט, דעמאלטס קול ברמה נשמע רחל מבכה על בניה מאנה להנחם על בניה, וויל זיך נישט מנחם זיין. און דעמאלטס זאגט דער אייבערשטער מנעי קולך מבכי.